My name is Honorial and welcome to my channel. Here we do reactions mostly on BL and GL content and mostly from Asian countries. Today we are watching My Only 12%, episode 2. I haven't decided how to get these up on YouTube, to be honest, because I got two options. I can either do like all the other Western reactors and cut it down to like 60-ish%, because then it won't get blocked. From my understanding, it won't get even copyrighted, I think, because they don't care. They won't find it. Or I can put up around, I think it is 90% more or less, or the full episode. It will get blocked. I will have to send in an email and wait a week or two, and it might get released. Last time I actually released the video before I knew if it was going to be released or not. Because they lifted the block within minutes from me sending the email, but it was still in this, there is this thing that's called dispute in YouTube. So what happens when a video is in dispute, even if it's no longer blocked, is that if you release it, it won't trend. Like, no one really, if you're not subscribed to my channel, no one will like find it, more or less. And I think you didn't even get a notification that it was online. I think you only got it, people saw it because people usually know I release a video a day every time, at the same time every day, because that's what I've been doing pretty consistently for the last 3 or 4 months. So I have these super adorable subscribers that is 2 p.m. my time, which is Paris time. They go into my channel and they watch what I'm releasing, because they know that I schedule my releases for 2 p.m. every day. If it's not the weekend, because then it's I release stuff in real time when things are, yeah. But every other series I schedule. So even if I watch something, I will schedule it for the next day at 2 p.m. Even if it, like Love in There will probably, it's released on Thursday, I think, my country time, in the evening. So I will probably watch it in the evening. I will edit it. I will put it on render during the night and then upload it in the morning and schedule it for release at 2 p.m. the next day. So yeah, I don't mind doing the whole dispute thing and waiting 2-3 weeks to get the full episode out on my reaction. But I'm not sure if you care, because what I do when I have to do this dispute thing, and I know it could be a week or two before it's actually released, I still put it up on Patreon for my Patreons the moment I have, edited it and rendered it and all of that. Because I have the episode, it's done, it's finished. I'm just waiting for the legal stuff to have their proceedings. So I put it up as a preview on my Patreon anyway. So I'm thinking I might do the 60% to be able to schedule them a little bit faster for you. Because I don't know if you care about the full episode, or if you just care about hearing my intro and my afterthoughts. I don't know what the best way is, if we should do a poll about it, or if I'm just gonna decide or test it out. I don't know. In my mind, I thought that maybe because I want to be able to put out the full episode if I can, because I don't want to be the person that says, oh,
I'm only giving you 60%. Go to my Patreon if you want my full reaction and pay for it. Because I feel like that is, I don't know. I mean, it's all right when we have guidelines, then we don't have a choice. So I'm not blaming people who do that at all. It's just that, yeah, I don't know. I guess if you see this, leave me a comment down below and tell me what you want. Do you want me to be able to put out videos a little bit faster, but you won't get the full episode? Or do you want me to take the fight? Because it's a bit of a hassle as well. And yeah, to take the fight. So I don't know. Please give me some guidance, I guess. Because it's a hassle to have to edit 2 versions as well. Because if I'm only doing 60%, then I still want to have the option for you to go and subscribe to my Patreon and see my full reactions for those who really, really, really want to see my full reaction. But yeah, I don't know. I don't even know what I'm asking, I guess, but tell me in the comments, are you all right with 60% of the episode? If it means less hassle for, if it means maybe a bit of a faster getting episodes out to you guys thing. Or do you want me to continue to take the fight and give you the full episodes, even if it's a 2-3 weeks delay in my reactions? Yeah, that's what I'm asking. Leave a comment down below. Last time we met, what was their names? Siv and Cake. And Siv, I don't think it's pronounced like that. He's a very, very shy, introverted boy. Doesn't like a lot of attention, doesn't like a lot of, yeah, he's very introverted and gets flustered a lot. I don't know. It's hard to know because, as I said in the first episode, I am also that person. You might not think so because here I am on the internet talking about everything in my private life. But that's because you're not here. If this was a room full of people, I would probably be the super quiet one in the back, not talking to anybody. So yeah, I don't know what came first, the bullying or him being an introvert. For me, I think I was an introverted, but it got a lot worse when I started to get bullied. First there was name calling, then there was ignoring, like I wasn't there, I was air. And that was a lot what I saw with Siv. Like, he was treated like air. There were a lot of laughing behind his back and a lot of, pointing and laughing. I experienced those as well, but also a lot of, you are not here, we don't see you, cutting in lines, like all of that. Because when you are bullied, you start to like make yourself smaller and smaller, and you don't want to drag attention to you. So I don't know what came first. I think it's probably like me, a combination of both being a bit of an introvert, but it's heightened a lot because of how he is also treated, which makes Cake his like person. His person. Yeah. He's the person he hangs out with because they grow up together. They have always been together. They live next to doors to each other. But they don't hang out in school because Cake is super popular. He's extroverted. He's, and Siv didn't want to drag him down, didn't want him to experience bullying, didn't want to hear them laugh at him. So he's taking a step away and not hanging out with him.
in school, which is so typical what I would do as well. And it saddens me so much to see him do it, but I understand him perfectly why. And he says that he's happy, but I think deep down he's a little bit sad that he can't have his friend in school. He has 2 friends in school, and they seem fine. So it's not like he's super duper bully. He has some friends. So yeah, maybe he is pretty content, I guess. And then there's Cake, who is extroverted. He has a lot of friends. I think he wishes he might talk to him more at school, but he's also using Siv a bit. He uses his homework. He's like, he's a typical cool guy. He doesn't really think it through sometimes. So I don't think he sees it as he's using him, but he is. He's so used to him always being there, always helping him out, always being his support system, always, so he takes him for granted, and that often leads to a bit of, that he uses him. So they have this dynamic that is super fragile, I would say. So it's gonna be interesting to see where we're heading. I also thought that the first episode might have been a little bit long because it wasn't so much introduction of the story as of the characters. But then again, I think the story is the dynamic between these 2 very different people. So I get why. But at the end there, it felt a little bit dragged out. But it was also a very beautiful series. It was beautifully shot. It was very artistic. So yeah, I'm excited. Let's dive in and see where we're heading. Talk to you afterwards. วันนี้มีการบ้านอะไรบ้างนะ เดี๋ยวยุจดมาเยอะเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดู แต่ไม่ให้ลอกนะ ได้ไง ไม่ต้องไม่เลยนะพรุ่งนี้ทุกทีอะโอ้ยงอนแล้วอย่าเพิ่งงอนเธอดูว่าตอนเนี้ยฟ้ามืดขนาดเนี้ยฝนจะตกไหมเนี่ยขอร้องอย่าเพิ่งตกเลยนะคอยถึงบ้านก่อนเถอะ ยูได้เอาร่มมาปะ ไม่ได้เอามาดิก็ไม่คิดว่าจะตกนี่นะ โอ้โหฟ้าอย่างเงี้ยฝนไม่ตกหรอกเชื่อเค้กดิ Oh, it's gonna rain. โอ้ยจะถึงบ้านอยู่แล้วเชียวฝนตกได้ไงเนี่ย อันนี้ตกได้ไงนะเดี๋ยวคนแถวนี้ป่วยแน่เลยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกน่าเปียกนิดเดียวเอง เปียกนิดเดียวก็ป่วยแล้ว วิ่งก็ได้ วิ่งเอาเหรอขาสั้นแค่เนี้ยเอาเป่าเค้กไป ทำไมอ่ะ ไปบังฝน แล้วเค้กจะเอาอะไรบังอ่ะ เสียไม่ต้องบังอยู่ป่วยง่ายเอาไปบังดิไม่ต้องเอาเลย บังดีๆอ่ะอย่าให้ฝนโดนหัวกลับบ้านไปก็รีบอาบน้ำจะได้ไม่ป่วย ลอกเขาพูดนะข่าวมาจะชัดเลย ต้องเลยไปถึงละตามคิงมานะ ได้ระวังลื่นนะเค้กโอ้โหไม่ระวังเลยเละหมดเนี่ย อ๋อมันรีบอะเค้ก โหเอาทิชชู่มาเช็ดเลยดีไหมนะเฮ้ยเดี๋ยวเค้กเช็ดให้ เฮ้ยเค้กไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เช็ดได้ ไม่เป็นไรเค้กเช็ดให้ See, he can't take care of him as well. I mean, เนี่ยลงไม่ระวังนะเชือกรองเท้าก็หลุดดีไม่ล้มหน้าคว่ำ
ค้กแผลอ่ะเค้กมีแผลด้วยเนี่ยเข่าถลอกอ่ะดูดิ อ๋อเค้กล้มตอนเตะบอลน่ะ ฮะทำไมอิวไม่เห็นนะ ยูจะเห็นได้ไง ก็อิวมองอยู่นะ มอง อืม มองเค้กอะนะ ก็พักเที่ยงอิวอ่านหนังสือบนตึกอ่ะ อ๋อสงสัยตอนอิ้วมาคงไม่ทันตอนเค้กล้มมั้ง แล้วนี่ทำแผลดีแล้วหรือยัง ล้างด้วยน้ำเปล่าแล้ว ฮะ รับรองไม่เป็นไร แค่นี้ไกลหัวใจ เค้กเฮียเปาบอกนะว่าแค่เนี้ยมันไม่พอหรอกนะล้างแค่น้ำเปล่าอ่ะทำไมเค้กไม่ไปทำแผลดีๆที่ห้องพยาบาลแล้วเนี่ยอย่ามากวนอีก ก็มันขี้เกียจเดี๋ยวค่อยกลับไปทายาแดงที่บ้าน งี้ทุกทีเลยป่านนี้เชื้อโรคเข้าไปเป็น100 ตัวแล้วมั้ง ไม่ต้องเป็นห่วงเค้กเลย เป็นห่วงตัวเองนั่นแหละหนาวไหมเนี่ย ก็นิดหน่อยอ่ะ งั้นไปกลับบ้านกันดังไหม ก็แค่รู้ เฮ้ยอย่าวิ่งดิ ว่า เค้ก เธอรักเธอรักเธอมันตัวใหญ่ทั้งโลกใบนี้เลย รวมถึงท้องฟ้ารวมดวงดารารวมจักรวาลก็ยังไม่พอ โอ้ตายแล้ว เปียกกันมาเลย สวัสดีครับเฮ้ยแม่กำลังคิดอยู่พอดี ว่าวันนี้ต้องไม่ได้เอาร่มไปกันแน่ ไม่ได้ใส่รู้ให้ผมเมื่อเช้านี้หรอ ๆเฮ้ย คือไม่เอาแล้วไป ไปอาบทั้ง2 คนเลย เดี๋ยวอาบเสร็จจะได้ลงมากินข้าวกัน เดี๋ยวแม่ตักแกงร้อนๆไว้ให้ กินแล้วจะได้อุ่นขึ้น ไปไปเลย ไปอาบห้องแม่นะแล้วเดี๋ยวให้น้องอาบห้องเราจะได้ไม่ต้องรีบ เอ้าพิววันนี้มานอนกับเค้กเหรอ ใช่แล้ว รอบนี้นะพี่อิวมานอนได้ตั้ง2 วันเลยนะ เย้ดีเลยค่ะคิมมีการบ้านเลขที่ทำไม่ได้อยู่พอดีเลยเนี่ยเค้กนะสอนไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยพี่อิว โอเคมา เดี๋ยวพี่อิวสอนให้เองนะ โอเค แล้วเค้กไม่ลงมาอีกเหรอ ตั้งแต่คิมมาก็ยังไม่เจอเลยนะคะ นี่พี่อิวไม่ได้อยู่บนห้องกับเค้กเหรอ กลับมานะ ก็แยกย้ายกันอาบน้ำเลยอะ อ๋อเอ้าแล้วทำไมวันนี้พี่อิวลงมาก่อนนะปกติเห็นเค้กนะเอาแต่วิ่งผ่านน้ำเข้าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกมาแหละ Good question. ว่าแต่คุณอาไปไหนอะ อ๋อพ่อเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าข้างบนค่ะ มา เดี๋ยวพี่อิวช่วยเอง เนี่ยอันนี้เลยเนี่ย น้าเปาครับ มีอะไรให้อิวช่วยไหมครับ ไม่เป็นไรจ้าใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวอิวนั่งพักก่อนนะ ครับ มาคีมาทำก่อนเร็วทำสัก10 ข้อ แล้วเคียเปาไม่อยู่บ้านเหรอคะ ไม่อยู่อ่ะเฮียไปส่งมาม่าพี่ ถามแต่พี่ชายคนอื่น ลืมพี่ชายตัวเองไปแล้วมั้ง ก็ใจดีให้ได้ครึ่งของเฮียเปาก่อนดิ แล้วเรื่องอะไรต้องใจดีกับเด็กดื้ออะ ใครดื้อ เกี่ยวกันว่าโอเค อ้าวหยุดเถียงกันก่อน ครีมขึ้นไปเรียกพ่อลงมาหน่อย เค้กมาช่วยแม่ยกจานก่อนเร็ว She has a bakery and she named her children Cream and Cake. Well, nicknamed. I don't think it's their real name, ไม่เป็นไร but น่าจะนิดเดียวมั้ง cute. ไม่เป็นไร ขี้น้อยใจขนาดเนี้ย เดี๋ยวมางอนทีหลังทำไงอ่ะ ขี้น้อยใจอะไร เรื่องครีมติดเฮียเปาอะนะ คนน้อยใจอ่ะ ไม่ใช่เค้กหรอกนะจำได้นะ ตอนนั้นที่ครีมกับเฮียเปาสนิทกันมากๆอ่ะ มีคนร้องไห้เพราะกลัวพี่ชายตัวเองไปรักคนอื่นมากกว่า โอ๊ยเค้กเรื่องแต่ปีมะม่วงจะมาพูดอีกไปช่วยพาวยกดีกว่าน้าพาวคะมีอะไรให้อิวช่วยไหม ขี้ไงขี้ไง Or is... เค้ก No, Cake? this can't be. This can't How about you be at? Let's game 2022. เปล่าแค่คุยยังอยู่อ่ะ Because that MSN sound, MSN chat MSN doesn't เหรอ exist ปก anymore, ติไม่เห็น people. เล่นเลย This has to be early เค้กเพิ่งสมัครอ่ะ 2000s. เนี่ยหนุกนะ If it was the 90s, it would be ไม่เอาอ่ะ ICQ. จะเล่นทำไมอ่ะ
Yeah, Go. ICQ. เอาไว้คุยกับ Do เพื่อน you ที่โรงเรียนไงเนี่ยตอนเนี้ยพวกเพื่อนที่โรงเรียน No, เล่น that กัน was หม them ดเลยนะ censored. Oh, how did I see? Well, ก็เค้กอยู่นี่แล้วไงยูไม่เห็นจำเป็นต้องใช้ MSN เลย ไม่ได้หมายถึงเค้กดิ and yeah, that หรือแค่เนี่ย computer แบบเวลาเราอยู่ห้องใช่ไหม is ก็คุยกับ 1998, เค้กตอนกลางคืนได้นะ 2000, แล้วนี่เค้กคุยกับใครอยู่อ่ะ and the Wait, Oasis Pin. poster. Mm-hmm. พี่ลินไหนอ่ะ รูปพี่ม.5 ไงโคตรสวยอ่ะ แล้วคุยทำไมอ่ะ ก็คุยกันอยู่อะแต่อย่าไปบอกคีมันนะ ชอบไปฟ้องแม่ Mm. Yeah, so this is probably 2000 something. เจ๊หอม มีอะไร ทำไมรีบขนาดนี้ เจ๊หอมจะแย่งเค้กไปจากอิ๋วไหม ฮะ อะไรนะ เจ๊หอมจะแย่งเค้กไปจากอิ๋วไหม แล้วเค้กไหน เค้กที่เป็นคน หรือเค้กที่เป็นขนม เค้กที่เป็นคน แล้วเจ๊จะแย่งเค้กจากอิวทำไมอ่ะ เจ๊หอมไม่ชอบเค้กเหรอ ก็ไม่ได้ไม่ชอบ ไม่ได้ไม่ชอบก็คือชอบใช่ไหม อ่ะฮะ แต่เจ๊หอมอย่าแย่งเค้กไปจากอิ๋วเนาะ เจ๊จะแย่งทำไม ก็เค้กเป็นเพื่อนอิวนี่ เจ๊สัญญานะ สัญญา Hmm. สบายใจแล้วใช่ไหมสงสัยอะไรของเรา So then begs the question, why do they have 2022? Yeah, so this is somewhere ซีอิ๊ว around ตื่นได้แล้วนะครับ6:20 แล้ว something. Because in the 90s we have the ICQ. In the 2000s to 2010s we had MSN. เลยนะ And then we had สายแล้ว Facebook ครับ and Facebook chat and Google Hangouts. That doesn't exist either anymore. So then the big question becomes, why is there a 2022 calendar in the beginning? Because all of these bands I listened to when I was a เดี๋ยววันนี้ teenager. นอนพักแล้วกันเนาะไม่ต้องไปโรงเรียน This is why it gives me a nostalgic feel, because this feels like my แย่ teenager. แล้ว นอนไปเลย เดี๋ยวเค้กมา Nirvana, Oasis, they were big when I was a teenager. ยูไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ And yeah, I remember the millennium มาแป๊บเดียว New Year. I was Me- like 15 people. Almost lost my virginity on that one. Titanic. Yeah. I mean, come on. ร้องไห้ไหมเนี่ย Mm. Oh, he's so sick. ตัวร้อนมาก ค่อยๆดู ป่วยแล้วงองแงตลอดเลยเราอะถึงได้บอกไงว่าอย่าป่วย Mm-hmm. มันห้ามได้ที่ไหนกันเล่าเค้ก ก็เมื่อวานตากฝนมาบอกให้กินยาก็ไม่กิน ไม่รู้อ่ะยูไม่อยากหยุดอ่ะ ไม่หยุดไม่ได้ เดี๋ยวป่วยหนักอย่างนอนอยู่บ้านสบายจะตาย ไม่เอาอ่ะยูไม่อยากนอนอยู่บ้านคนเดียว Mm. แล้วใครบอกให้อยู่คนเดียว อยู่ไหนอ่ะ ก็อยู่บ้านเป็นเพื่อนนี่ไง แล้วเราจะให้เหรอ บอกแม่แล้วว่าอยู่เป็นไข้ แล้วเค้กก็ปวดหัวด้วย แม่ก็เลยให้หยุด เดี๋ยวไปติดเพื่อนที่โรงเรียน เด็กเลี้ยงแกะ เดี๋ยวก็ทิ้งให้อยู่คนเดียวเลย
เอา Adorable. สบายไหมตัวร้อนมากไหนบอกว่าจะขึ้นมาปลุกน้องไปล้างหน้าแปรงฟัน แล้วไหนมาหลับต่ออีกเนี่ยฮะ อิ๋วงองแงดิ ก็น้องไม่สบายก็แบบนี้แหละ ป่วยทีไรก็เป็นหนักทุกที โอ้โห ดูสิเนี่ย ตัวร้อนจีเลย เอาเค้กตัวร้อนไปด้วยแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวเค้กก็รีบปลุกน้อง แล้วก็ไปล้างหน้าแปรงฟัน กินข้าวกินยาให้เรียบร้อย คืนนอนป่วยอย่างเงี้ยก็ไม่หายสักทีอ่ะ ครับแม่เอาหมูหยองขึ้นมาด้วยป่ะครับ เอามาสิ แล้วก็เอากุนเชียงทอดของโปรดของเค้กมาด้วยนะ แต่อย่าให้น้องกินนะ เห็นบ่นว่าไออยู่ใช่ไหม แต่เดี๋ยวอิ๋วเห็นอิ๋วก็อยากกินอีกอะ เค้กก็อยากให้น้องกินสิครับ งั้นแม่เอาลงไปด้วยเลยดีกว่า เดี๋ยวเค้กกินหมูหยองอิ๋ว ของโปรดเค้กนะ เดี๋ยวค่อยกินตอนอิ๋วหาย เอางั้นเหรอ So nice of him. งั้น แม่เอาลงไปเลยนะ ครับผม อย่าให้จับได้นะ ว่าเล่นเกมหรืออ่านหนังสือการ์ตูนอ่ะ แม่จะรีบไล่ไปโรงเรียนเลยนะ แม่ไม่เล่นหรอก เนี่ยเดี๋ยวนอนพักกับอิ๋วครับ อ่ะ เร็วๆ เดี๋ยวเขาวต้มเย็นหมด ครับ ไม่ต้องมายิ้มเลย กินยาแล้วก็นอนเวลาแบมือ ไม่ต้องเบะปากเลย There are so many little details in these rooms that keeps me fascinated. Because as I said, it reminds me so much of my own บอกให้โย room. นยาเข้าปาก This ก่อนแล้วค่อยดื่ม age. น้ำตาม ก็แบบนั้นมันขมอะเค้ก ผมยังไม่ทัน I ผม guess ก็ดื่มน้ำเข้าปาก maybe แล้ I ว was a few Maybe years because I know. older than them. Like ไม่เข้าใจ 3-4 years older than them. เอาเราจะไปไหนอะเค้กไม่กินยาเหรอ ก็เค้กไม่ได้ป่วยนี่ เค้กจะกินยาทำไม ยังไงเป็นเด็กเลี้ยงแก่อะไหนบอกว่าปวดหัวไง Or it depends Alien when this you, is the actually. อะไร อิวไม่ใช่แก่ แกะแบะ I think they might be the same. Bah. Supposed to be the same age as me. ไม่อยากเล่นด้วยแล้ว Year here or ไม่ there. อยากนอนอะ กอดเปล่า โอ๊ย หัวเราะอะไร They are so adorable yeah, nah. together, though. จะได้หายไปไว อืม
take it back. He's an extremely caring person about cake as well. รวมถึงท้องฟ้ารวมดวงดารารวมจักรวาลก็ยังไม่พอสำหรับฉันเธอคือโลกทั้งใบหมดชีวิตและหมดถึงหัวใจฉันให้เธอคนเดียวรู้ไหมคำว่ารักฉันเก็บเอาไว้ให้เธอคนเดียว ใจหมดเลยเมื่อวานมีงานบ้านปะวะมีเก็บเอาไว้ให้ลำบากวิกโอ้ลำบากนิดหน่อยไม่ได้เลยครับได้ครับครับขอบคุณนะครับพี่ปาล์มครับผมครับเมื่อวานคาบเลขอ่ะกูเรียกเลขที่มึงด้วย กูเป็นบทมึงนี่อะไรวะชอบเรียกเลขที่กูอยู่นั่น ก็มึงชอบหลับไงหนมหวาน โอ้โห เสียงโดนเลยดิ หนุ่มปาล์ม หนุ่ม กูก็ไม่ได้ตั้งใจโดดไปแล้วยิ้วป่วย เมื่อวันก่อนกูตากฝนกันมาต้องกลับบ้าน เดี๋ยวนะ กูถามจริง คนที่กูจามใส่หน้า มันไม่กระเทือนอย่างนี้นะ จะป่วยเพราะตากฝน ใครบอกว่ากูป่วยครับอีกอย่างนะเชื้อโรคกากๆอย่างมึงอะทำอะไรกูไม่ได้หรอก งั้นมึงก็ยอมรับแล้วดิว่ามึงอะสกปรก ไม่หยุดเล่นมึงไม่หยุดเล่นใช่ไหมจ้าอย่ามารับพรจากกูมาแล้วอิวป่วยหายแล้วเหรอดีขึ้นละอิวเลิกเก่งกับพวกกูยังวะ เขาไม่ได้เก่งเว้ยเขากลัวพวกมึงเนี่ยเสียงดังกันซะขนาดเนี้ย Yeah, you're loud. เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยเพราะอย่างเงี้ยเขาเลยไม่รู้จะคุยอะไรกับพวกมึงไงขนาดไอ้เค้กที่อยู่ข้างบ้านอ่ะอิวยังไม่คุยด้วยเลยตอนอยู่โรงเรียนแล้วมึงเป็นใครไว้พี เฮ้ย แต่กูอยากคุยกับอิวนะ หน้าแกงดี หน้าแกล้งอ่ะหน้าแกล้งไปดึงดอง สัตว์หน้าเป็นมึง แกล้งเพื่อนกู เดี๋ยวกูไปห้องน้ำหลังอาคารเกษตรแป๊บเจอกันในแถวเว้ย ไอพีก็ไปด้วย ไปดิ หมดแต่เช้าเลยเหรอวะ นิดนึงมึงไปปะล่ะ ได้ ก็ดูดอะไรกันนักหนาวะ เหม็นชิบหาย จริงกลิ่นพวกมึงเนี่ยทำกูซวยแล้วละ กูค่อยฉีดน้ำหอมมากินลูกอมเอาช่างไม่งเถอะไป เจอกันเว้ยระวังด้วยอ่ะเดี๋ยวคนเห็นน่ะ ไอ้เค้ก แล้วมึงจะเดือดร้อนอะไรวะ มึงเคยมีกลิ่นบุหรี่ติดแล้วโดนครูด่าเหรอ อะไรเค้กไม่ได้สูบ รู้แล้วน่ะ เอารู้แล้วไงมาทำอะไร จะให้เคเข้าใจไง เข้าใจอะไรเค้กไม่ได้สูบจริงๆนมปากเลยอ่ะ รู้แล้วนะเค้กมันนั่งเลย นั่ง แล้ว Second อ่า hand นดูเว็บที่ smoking. อิวเปิดให้ดูเลย หมดเนี่ยนะ หมดนี่แหละ โหยิ้ว ตั้งใจอ่านเลย ไม่ต้องอูดีงอแงแล้ว โอ้โห อ่านสิเค้กตั้งใจหน่อย เฮ้ยยูเอฟโอ ไม่ไปไหนไม่เชื่อเลยเค้กตั้งใจหน่อยอิวเปิดให้เนี่ย อ่านให้หมดทุกเว็บที่อิวเปิดเลยนะ อ่านก็ได้ยิ่งกับครูอีกเชี่ยคุณแล้วคนลุกเฮ้ยทำต่อดีกว่า
จะไปโรงอาหารน่ะ กินยายัง กินแล้ว แล้วนี่คือจะไปไหนอะ ว่าจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะ แล้วเดี๋ยวก็ไปเตะบอล ก็ไปสิ โอเค งั้นเจอกันหลังเลิกเรียน เจอกัน ก็ไปสิ ก็ไปสิ เดี๋ยวครับ ป้าครับ เอาน้ำเปล่าแก้วหนึ่งครับ ป้าน้ำแดงแก้วหนึ่ง ผมด้วยป้าแก้วหนึ่ง เตะบอลมาเหนื่อยมากเลยเนี่ยโอเคขอบคุณครับป้า ป้าครับ งั้นเอาน้ำแดงเพิ่มอีกแก้วหนึ่งครับ And there comes the whole I need to get his attention. How do I do this without อิว yeah saying anything? เป็นไรอ่ะทำไมดูทำหน้าแบบแปลก เราซื้อน้ำแดงมา ๆ แล้ว เค้กวิ่งมาเยอะน่าจะเหนื่อยอ่ะเดี๋ยวเอาน้ำมาให้ แต่ว่าเราไม่อยากไปให้เองอะดิ ทำไมอ่ะก็แค่เอาไปให้เอง ก็คนเยอะอ่ะ Mm-hmm. นี่ เอาไปให้เลย เดี๋ยวน้ำละลายนะ ไปเร็ว แค่นี้เองไป Here comes the girl. Yeah. And she has water for him. Yeah, and you is it now you realize what you're feeling? Không đâu à. Uh-huh. เป็นไรเนี่ยทำไมไม่ทำให้ปลุก อ้าวปลุกแล้วนะ เค้กไม่ตื่นเองเปล่า ปกติก็ยังปลุกให้ตื่นได้เลยเป็นไร งอนนะไอ้ดูนะไหนบอก ไม่เราไม่มาแล้ว งอนไร ไม่ได้งอนนอนอะไรเข้า No, he's not mad. He's trying อย่า to. ยุ่งงอนอะไรอ่ะ He's jealous and he feels like you're gonna leave him. So he's leaving you first. ว่าแล้วว่าต้องอยู่นี่เอาฟี่มานานยังอ่ะเพิ่งมาถึงได้แป๊บเดียวเนี่ยแหละเป็นไรเปล่าอิ๋วฟี่เคยรู้สึกว่าตัวเองสำคัญมากๆแล้ววันหนึ่งไม่สำคัญเท่าเดิมแล้วไหมอ่ะ Mm-hmm. หมายถึงสำคัญน้อยลงอะเหรอ ก็ประมาณนั้นแหละ ก็เคยมั้ง คือเราก็มีน้องใช่ป่ะ มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแม่สนใจน้องมากกว่าอะไรเงี้ย เหมือนเราเคยเป็นแค่คนเดียวที่แม่สนใจ แต่อยู่ๆวันหนึ่งก็ต้องมาแบ่งกับน้องอะแต่เอาจริงๆเราว่ามันก็ไม่ได้สำคัญน้อยลงนะ แค่แม่มีอะไรต้องรับผิดชอบมากขึ้นอะเราโตแล้วอะเราก็ต้องห้ามงี่เง่าซีอิ๊วฮะ
เราล้อเล่นแล้วอิวถามทำไมอ่ะ มีอะไรเปล่าถามไปงั้นแหละ แน่ใจ มแน่ใจสิปะกลับตัวกัน เดี๋ยวใกล้จะออดละ โอเค งั้นเอาบัวรดน้ำไปเก็บกันไปเร็ว ลุกเร็วๆอิวไปเร็วสิอิวเร็วๆ โอเค เข้าที่ ระวัง ปิ้ว เย่ต่อไปซีอิ๊วท็อฟฟี่ แล้วก็ไอพีมาพร้อมนะอิ๊วเข้าที่ ระวัง Wasn't he sick just like a few days ago? Yeah, I was gonna say. เฮ้ยอย่ามุ่งไปตามกูที่ห้องพยาบาลด่วนเลยเร็วเฮ้ยพวกมึงมียาดมปะ ไม่ได้เอามาตลอด กูก็ไม่มีว่ะ มายังคุณครูมายังไม่ต้องมุงนะครับไม่ต้องมุงเร็วไปตามที่ห้องพยาบาลกันด่วนเลย โอเคไหมอิว You know you can actually get heart disease from running when you have a sore throat and fever. Okay, so that was my 12% episode 2. And we saw a bit of God, how can I forget the name? It's so warm, I think you can see it. Because I can't wear makeup. If you didn't know, I'm kind of allergic to a lot of things. Makeup is one of them. So yeah, you can see that it is so hot. I know the rest of the world had a heat wave like a while ago. We are having one now. It's in the second or third week of, yeah, way too hot for Sweden. So it's so hot. So yeah, sorry about that. But yeah, we saw a little bit about Cake's caring side. He obviously cares a lot about you, and yeah. I don't know if he thinks of him as a brother or what he thinks of him. I think you also only thought of him as a brother. Like, everybody sees them more or less like very close siblings, like twins more or less, because they are the same age and they've been together since they were newborns, more or less. So I get it, and now Cake is starting to get his own, like, he already has his own friends, but they at least hang out after school and before school, and but now he's starting to have a girlfriend, and that's gonna take his time and his attention away from you. And this is a period in your life where a lot of things change. And yes, I am absolutely right. This doesn't, because I was thrown off, because when I edited last time, I saw that calendar that says 2022, and I was like, they can't be serious. This can't be, and this can't be now. No, I don't think so, because MSN does not exist, people. Facebook bought up that, how that was, from Microsoft, and integrated it so it's Facebook Messenger. That is the replacement of MSN. MSN is no longer, I don't think it has existed in like 10 years or something like that. So it's at least 2010. But based on like the computer and the, I don't know when Titanic was released. Let me Google. Hang on, I'm gonna use my phone. When was Titanic released? I know I was in high school. No, I wasn't in high school, because high school is gymnasium in Swedish. I was in like grade 8 or 9, I think.
is what we call it. When was Titanic? $1998. So yeah, this is somewhere around the millennium shift. So it's probably 20 years ago, more or less. I was right. I got that feeling. There were so many things that tipped me off, and I'm like, I was 15 around this time. So yeah, they're basically the same age as me. Coolish! No wonder I got so many nostalgic feels about this series when I watched the first episode. And I think that's what I like about it. It gives me all of the teenage feels. Like, yeah. I mean, I listened to all of the bands. I watched Titanic. I had that computer. I had ICQ. I had MSN Chat when that became a thing. Like, this is my teenage years, more or less. They haven't had a dial-up modem sound yet. I am waiting for the dial-up modem sound. Please give me that. Please, people. But yeah, and it makes me kind of happy because, yeah. I mean, those years for me was hell because I was, yeah, it was hell for a lot of reasons. But I also have some kind of fond memories around them, like computers and internet friends and realizing the world is a lot bigger than the small town I grew up in. Yeah. And I can relate to both of them. So yeah, but I'm wondering what the heck the calendar is doing at the beginning with the dates. Is it just crossing off the weeks for the next episode? Is that what they're doing? Or are we gonna get a time jump? Because I think I heard somewhere that, you know, they're gonna be separated for an amount of time because one of them is gonna get sick or something like that. I don't know. I think it was in the trailer, the second trailer that I haven't watched because life happened. So it's gonna be interesting. I'm intrigued. Yes, it's a slow series. This is all about nostalgia, people. So if you're not a 90s kid, if you're not an early 2000 kid, you might not like it as much because it's slow. Yes, because it's nostalgic. It was a different time. We didn't run as fast. And they show that by slowing everything down as well. It was more about relationship and people and yeah. But I actually kind of enjoy it. For me, it ticks a lot of nostalgia boxes. I don't know why people complain so much about it. They have 12 to 14 episodes to do drama and stuff. Maybe it's because, I mean, Earth is playing a teenager and he's almost 30, I think, but yeah, if he can pull it off, he can pull it off. There are a lot of 30-year-old something in Hollywood as well who plays teenagers, so, you know, it happens. It's a thing. Get over it. Yeah, no. I'm enjoying the dynamic to see the changes, and I am pretty much convinced that in a few episodes we're gonna get a time jump because something is gonna happen. That's gonna be interesting. So we're gonna get the full range of people. But I might be wrong. I might be super wrong, but that's just the feeling I get. But it's cute, it's adorable, I like it. I will talk to you next time. Bye!